Pamiarsa, tios nglaksanayang vaksinasi kantos tahap kaping kalih, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM taler kalanturang ngantos 8 Februari sane jagi rauh. Pangrauh vaksin miwah pamargin PPKM puniki kaaptiang sida nes panglalah COVID-19, nanging pangaptin inucap durung sida kakeniang, santukan pasien virus corona kantun ageng pamekas ring Bali. Ring galah kalih rahina ungkuran, pawewehan pasien sane keni COVID-19 kajantenang kantun ageng. Pamekas ring rahinane dibi, panincapan pasien anyar mawali nincap kantos 300 diri langkungan saking kasus sadurungnyane. Anutin saking panglalahnyane kantun kapanggih saking pelaku perjalanan dalam negeri utawi PPDN, antuk 33 diri miwah sane tiosan rauh saking 286 diri rauh saking transmisi lokal. Kota Denpasar kantun dados pangrauh pinih ageng antuk kawentenan pasien anyar rahinane dibi, inggih punika antuk 140 diri. Taler Gianyar nguningayang 15 pasien anyar, Badung miwah Tabanan soang-soang 31 pasien anyar, Bangli 21 pasien anyar, Buleleng 15 diri, Klungkung 10 diri, Karangasem miwah Jembrana antuk petang miwah adiri pasien anyar. Tios punika kantun wenten pawewehan saking kabupaten lianan antuk limang diri. Kawentenan punika ngawinang pasien COVID-19 sane katampenin Provinsi Bali ngantos langkungan 26.000 diri. Nanging gatra becik indik pangrauh pasien kenak rahinane dibi langkungan saking pasien anyar antuk langkungan 300 diri. Kahanan puniki sampun mamargi salami petang rahina. Dadosnyane kawentenan pasien sane kenak ngantos langkungan 22.000 pasien. Tios punika wenten kawentenan pasien sane padem wenten nem diri. Pasien sane kauningin padem rauh saking Badung miwah Gianyar, soang-soang kalih diri miwah lianan rauh saking Jembrana miwah Buleleng. Kawentenan pasien sane padem dadosnyane kantos langkungan 8000 diri. Pasien sane karawat rahinane dibi 69 diri, dadosnyane kawentenan pasien sane karawat ngantos langkungan 3.000 diri. Yadiastun sampun wenten vaksin, krama kaaptiang nenten ngluputang protokol kesehatan. Setata disiplin ngamargiang 3M inggih punika nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane membah, setata nyaga jarak miwah nenten mapupul. Sokongan krama janten dahat kabuatang sajeroning megat panglalah COVID-19 sane sayan nglimbak ring warsane mangkin. Bali Post nguningayang.